Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Di bagasan tingki on, jamita di hita, i ma na tarsurat di Psalmen 66, ayat 1 ro tu ayat 9. Andorang so tatangihon na tarsurat disi, jumolo ma hita martangiang. Dame na sumurung na sian saluhutna roha, i ma na mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Damang dainang, hata ni Debata na tarsurat di Psalmen 66 ayat 1 ro di 9, songon on ma hatana, laos tapaihutihut ma. Ende sian si Daud. Marolopolop tu Debata ma ale sandok tano on, endehon hamu ma hamuliaon ni goarna. Marmulia bahen hamu pujipujianna. Dok hamu ma mandok Debata, tung na songkal do angka pambahenanmu. Binahen ni hinatimbul ni gogom, ingkon marsomba tu ho angka musum. Ingkon liat portibi on tahe marsomba tu ho sogot. Jala mangendehon ho, mangendehon goarmu. Sela. Ro be ma hamu marnida angka pambahenan ni Debata. Tung na songkal do pangarajaionna di manisia. Nunga dipauba Ibana laut i gabe mahiang. Mardalan pat do nasida manaripari batang aek i. Marlas ni roha do hita uju i mida Ibana. Matua Ibana mangarajai marhitehite hagogoonna i. Sai mangaranapi matana tu angka bangso, asa unang dipaginjang angka panggunturi dirina. Sela. Puji ma Debatanami, hamu ale angka bangso, jala patubegehon hamu ma soara pujipujianna. Ibana mambahen hosanta mangolu, jala ndang diloas tonta tarsulandit. I do ianggo sahatna. Horas ma di hita saluhutna damang dohot dainang. Di bagasan jamita on, na marojahan i ma marparange na daulat tu saluhut jolma. Damang dainang, dijou psalmen on do saluhut bangso marolopolop, mamuji hamuliaon ni Debata Jahowa. Dihatindangkon psalmen on do paboa holan Debata Jahowa do na marmulia di tano on. Hombar tusi ma dijou angka na marnida hamuliaon ni Tuhan i, patubegehon dohot papatarhon hamuliaon ni Debata Jahowa tu sandok bangso di portibi on. Molo dipapatar Debata hamuliaonna tu bangso Israel, asa dibaritahon nasida do i tu saluhut portibi on. Asa marhite panindangion ni nasida, tandaon ni portibi on Debata na marmulia i. Marhite panindangion i, dipataridahon paboa na holan Debata Jahowa do sisombaon. Sian i tarida do ringkot ni parendeon, dalan mangkatindangkon Tuhan i, asa lam torop na porsea di Ibana. Dihatindangkon do di ende i hasongkalan ni Debata. Ala hasongkalonna i, ingkon unduk sude marsomba tu Ibana. Ndang holan na porsea, dohot do nang na so porsea marsomba tu Ibana. Dihatindangkon psalmen on do di sada tingki ingkon sude portibi on marsomba tu Ibana. Di buku ni si Jesaya marulakulak ditaringoti haroro ni portibi on marsomba tu Debata. Disi ma patar tu sandok portibi on, paboa Ibana do Tuhan na marmulia, jala nampuna portibi on. Marolopolop bangso Israel ala dipapatar Debata Jahowa tu nasida hasongkalanna, marhite halongangan na pinatupana, uju mamolus nasida di Laut Rara. Marhite psalmen i, didok asa lam tu porseana, asa dohot ganup nasa na porsea na manjaha psalmen i, songon i ding saluhut ganup nasa bangso, songon i ganup nasa angka bangso Israel, taringot tu hinabonggar ni pambahenan ni Debata Jahowa. Sai dipaandar jala dipaampit parpsalmen on do ende pujipujianna, taringot tu haruruar ni bangso i sian parhatobanan Misir. Tullom do diida bangso i songon dia do gogo nang huaso ni Debata paluahon nasida sian Laut Rara. Boi mardalan nasida di tano na koring, alai anggo soldadu ni Raja Parao maup di bonduk laut i. I do umbahen gabe sada pengakuan iman manang kredo i di tonga-tonga ni bangso i. Ganup nasa na masa di haruruar ni bangso i sian tano Mesir, ingkon gabe panindangion haporseaon di tonga-tonga ni bangso i. Jala haheheon ni Kristus ingkon gabe panindangionta di ngolunta. Ingkon sai rata do haruar puji-pujian sian haporseaonta di hinasongkal ni pambahenan nang panarihonon ni Debata di pardalanan ni ngolunta. Nian, ndang sirang hita sian ragam ni parungkilan, alai di balik ni i, ingkon idaon jala hatindangkononta do sangkap hatuaon pambahenan ni Debata di ganup pardalanan ni ngolunta. Damang dainang, ndang holan manjou asa marlas ni roha ende i. Alai huhut do manjou asa partohap di haluaon na pinarade ni Tuhan i. Haruruar ni bangso Israel sian Laut Rara dohot pardalanan nasida mamolus batang aek Jordan, gabe pengalaman na tung mansai arga situtu do di nasida, laho papos rohana manjalo haluaon na umbalga dope. Alani do umbahen sai dihatahon nasida taringot tu haluaon nasida na di Laut Rara i, di ganup nasa parpunguan, asa sai ingot nasida di haluaon i. Lumobi sahat tu sundut ni na umposo, tudu-tudu do i tu haluaon na binoan ni Tuhan Jesus Kristus di hita. Ndada holan haluaon sian musu na di portibi on, alai dohot do sian huaso ni sibolis dohot ganup nasa angka dosa. Di ayat 8 sahat tu 9, diondolhon ingkon pujion do Debata siala pangaramotionna, panarihononna di ngolu ni hajolmaon. Ibana do sitompa hita, silehon ngolu jala na manarihon dohot na pasingkophon na ringkot di ngolunta. Jala Ibana manjagahon asa unang tarsulandit, Ibana mangaramoti asa unang marmara. Songon panjagana di bangso Israel, dilinggomi di pardalanan, disarihon jala ditaluhon musuna, laos songon i ma Debata manarihon, mangaramoti saluhut na porsea di Ibana, manang na didok Providentia Dei. Nang pe naung godang tajalo basabasa ni Debata, alai jotjot do paula so tatanda Ibana silehon basabasa i. Alai nang pe paula so tatanda Ibana, ndang hea mansohot panarihononna di ngolunta. Dilului, diapuli, jala dipalua do hita sian dosanta. On ma dalan hatigoran ni Debata na so hadodoan hita. Ndang hapingkiran hita dalan ni Debata maneahon dirina sahat tu hamatean, laho paluahon jolma sian uhum ni dosa i. Ingkon sai parhatopotonta do na jotjot hita loja jala mandate ala panosak ni portibi on. Alani holong na lam tungalina, jala parange na lam tu sumsamna, alai na margogo do hita manaon i, siala asi ni roha nang pangurupion ni Tuhan i. Damang dainang na hinaholongan, aha do balos ni jolma naung dapotan pangurupion? Marolopolop do roha ni bangso Israel di pangurupion ni Debata. Dipasahat nasida do nang pelean tanda ni hamauliateon nasida tu Debata. Di siala las ni roha ni bangso i, ditogihon do angka bangso asa dohot marolopolop. Didok roha ni parpsalmen, ndang sae holan di bangsona parolopolopon i, alai ingkon sahat ma tu angka bangso na asing. Parange na daulat do dipatuduhon bangso Israel di tingki na marolopolop i nasida. Ndang lupa nasida manarihon bangso na asing di siala ni roha na marolopolop. Songon i ma angka na porsea i di Jesus Kristus. Marlas ni roha do angka na porsea di siala hagogoon asi ni roha ni Debata naung manobus dohot paluahon. Gabe panindangion ni haporseaon ma i, jala dipatolhas tu angka jolma na asing muse, asa dohot angka na asing mangkilala di asi ni roha ni Debata. Jala asa dohot ma muse angka na di duru ni haporseaon gabe porsea, jala marsaulihon asi ni roha ni Debata i. Ai Ibana do Debata, laos ingkon tu Ibana do hasasahat ni ganup nasa jolma na mangolu na tinompana i. Damang dainang, di sada tingki mardalan ma dua halak di halongonan manang di padang pasir. Di pardalanan i uasan ma nasida na dua. Sai dilului ma wadi manang oase disi, asa boi nian nasida minum, pasombuhon uas nasida. Alai loja ma nasida mangalului, jala lam tu uasna ma nasida, ndang dapot nasida na boi siinumon nasida disi. Na so panagaman, lewat ma sahalak kafilah. Laos dituhor nasida ma aek na tung mansai arga. I pe ndang godang aek na tinuhorna i, holan satonga galas do. Tutu hurang do i siinumon ni dua halak. Hape tung mansai uasan situtu nasida. Ro ma sahalak na parjolo didok ma, "Sial na i puang, holan satonga galas ma dapotta. Tung na bohana ma nasibta on ate. Ndang boi be hita sahat tu tujuanta," ninna ibana. Alai ro ma donganna na sada nari mandok, "Mauliate ma di Tuhan. Dilehon dope aek on satonga galas. Anggiat boi paagohon uasta, jala sahat hita tolhas tu huta na jonok muse sian inganan on." Damang dainang, di siala pingkiran dohot pangantusionta do sipata maol hita mandok mauliate. Songon dua halak na mardalan di halongonan i, jolma na parjolo satonga sian galas na kosong i do diida ibana. Sarupa do i na mardida na so adong, boha ma ibana mandok mauliate? Marguru ma hita songon pangantusion ni jolma na paduahon i, i ma na marnida satonga galas na marisi i do diida ibana. Gabe tardokna ma mauliate. Di siala ni i, sihalashononton do na adong, sihamauliatehononton do saluhut na adong di hita, na gabe silehonlehon ni Debata. Songon i ma panandaon ni bangso Israel di hagogoon ni Debata na manarihon nasida, gok pujipujian nang hamauliateon ngolu nasida. Nang hita pe, ingkon endehononta jala pujionta Debata ala sude denggan basana na tajalo. Asa dohot portibi on taruli di asi ni roha ni Debata i, tabaritahon ma ganup nasa pujipujian, tabaritahon ma hasongkalon ni Debata. Alani i, tahamauliatehon ma i ganup nasa pasupasuna, marhitehite na mangendehon pujipujian dohot marroha na daulat tu saluhutna jolma. Tuhan Debata ma na tongtong mangaramoti dohot na mamasumasu hita saluhutna damang dohot dainang. Tuhan ma tongtong di na laho margogoihon hita marhobas dohot mambaritahon baritana i. Amen.